Diphu rongsopi angkang along COVID-19 akeso avur kangdang longleji aphan authority atum pen sai kedeng akenangsot. Diphu rongsopi kedo cheroktok arat. Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along UDA arpu keklem abang Tarasing Rongpi aphan police atum kenep. Kardom, KAT News abirta thanbang, neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Detpi angkang COVID-19 akeso avur ke-umplup ajok Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along ta laso akeso avur nang-ingdang bomlo. Lasi laso akeso avur pen kachingrai thekji aphan ni 14 apharman kanghap pado asonte mesenji lapen rongsopi angkang mate Municipal Board keparlo along anta ajo apor ason sanitizer alang ke-ap asai kedeng pado asonte mesenji pusi rongsopi kedo cheroktok arat atum pen kaningje abirta nonjong birta nangpale. COVID-19 akeso avur kangdang bom ajok Jakhong niphai 16 arni ta Diphu Rongkhelan along idon ahem hem isi COVID-19 positive angthek keklangthu. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council lapen District Disaster Management Authority atum angbong arsikjit pen COVID-19 aputhak chingvai pameme pulote Diphu rongsopi pen anparta Karbi Anglong angkang ansose kangdangji angring thepiklo pusi cheroktok arat atum pen ningje rinti. Lasi hithi ruini apharman keboidet ahemtun atum aphan kecho kejun ason jasemet pen sang han ingti lapen kecho jangthu heihui ronsi lockdown kepedo akenangsotlo lapen angtan ajilat pen kachedam kachevang kekhang akenangsotlo. Anparta akaprek a-district lapen state adui ahoi along COVID-19 akeso doma avema angthek kelang mate test ke-en kenangsot. Municipal Board atum penta rongsopi angkang ajovang sanitizer alang ke-ap asai ta kedeng akenangsot. Lapen anparta law and order atum pen rongsopi arlo social distancing asai ardi dojot pen keklem ponsi kemeji puta cheroktok arat atum pen ningje rinti. Kedamtang Jakhong niphai 16 arni kangsam Tarasing Rongpi aphan ahem along damsi police atum kenep kangnang dam abirta KAT News apherangke Stephen Teron pen birta nangpale. Kedamtang arni pen Tarasing Rongpi ahem kachobi ponso arloso arta ningkan 13 anvet lang a-oso aphan meklangno kachoklem ajok arlosopi apo lapen Child Line atum pen chelangsi lamhoi pidamlo. কিয় এৰেষ্ট কৰিছে? হা? আপোনাক কিয় ফচাইছে? কিয়, কওকচোন, কিয় ফচাইছে আপোনাক? FIR হৈছিলে, FIR হৈ আমি কেছটো ৰেজিষ্টাৰ কৰিলোঁ। কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰাৰ পিছত এই একিউজজনক, যিজনক মানে একিউজ আছে, যিজন একিউজ আছে, নেম একিউজ, FIR-ৰ নেম একিউজ, তেখেতক আমি অনা হৈছে। আৰু তেখেত এতিয়া আমি লকআপতে আছে বাৰু। আমি সোধ পোছ কৰি আছোঁ আৰু rape case register কৰা হৈছে। আৰু পক্সো, ৰিড উইথ ছেকশ্যন পক্সো আছে, 6 পক্সো এ এড কৰা হৈছে। আৰু সেইটো এতিয়া বৰ্তমান আমি মানুহজনক আনিছোঁ ইয়াতে, সোধ পোছ কৰি। যদি সঁচাকৈ যদি তেখেত ইনভল্ভ আছে, তেনেহ'লে আমি তাক এৰেষ্ট কৰি ফৰৱাৰ্ড কৰিম। তেখেত ক'ৰ হয় মানুহজন? এইজন মানুহ ডিফুৰ মানুহ, অট'নমাছ কাউন্সিল, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এমপ্লয়ী এজন। তেখেত UDA বুলি কৈছে। কি নাম তেখেতৰ? তেখেতৰ নামটো হৈছে তাৰা ৰংপি। এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে। এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন হৈ আছে আৰু ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ পিছত যদি তেখেত যদি দোষী পায় আমি, তেনেহ'লে তেখেতক আমি এৰেষ্ট কৰি ফৰৱাৰ্ড কৰিম। মানে মাইনৰ ছোৱালী এজনীৰ তেনেকুৱা এটা হৈছে বুলি এটা FIR এখন পৰিছে। তো অকণমান আমাক ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ প্ৰয়োজন আছে। আমি যিজন একিউজড বুলি FIR খনত কোৱা হৈছিলে, তেওঁক আমি উঠাই আনি ইণ্টাৰগেট কৰি আছোঁ আৰু মেডিকেল কৰাৰ কথা আছে ছোৱালীজনী। আৰু অকণমান দিন হ'ল একচুৱেলি, এইটো একদম ৰিচেণ্টলি আজিকালিৰ ভিতৰত নহয়, আগৰ পুৰণা কথা এটা কৈ পেলাই টানি আনিছে। Definitely law will take its own course. এতিয়া অকণমান টাইম লৈছে, আমি ইণ্টাৰগেশ্যনটো কৰি আছোঁ। Lapen Jakhong niphai 16 arni kangsam apor police atum pen Tarasing Rongpi aphan nep ingnang damsi Diphu polling station along case number 131/2020 under section 376 IPC retrieving section 6 POCSO Act pabon ponlo. এই কেছটো actually child line হিচাপে মই যোনটো child line coordinator Karbi আংলঙৰ, সিহঁত যোনটো মানে ভিক্টিমৰ মাক, দেউতাক আৰু সিহঁতৰ ফেমিলি মেম্বাৰ আমাৰ অফিচত আহিছিলে। আহোঁতে সিহঁতে মানে সহায় বিচাৰিছিলে আমাৰ পৰা যে ছোৱালীজনীক কি কৰিলে কি কৰা যায় বুলি। তেতিয়া সময়ত আমি এই সিহঁতক এইটোৱে ক'লোঁ যে আপোনালোকে ন্যায় কিবা যিখিনি এইটো মলেষ্টেশ্যনৰ কেছ, যোনটো আমি যোনটো কমপ্লেইন পাইছোঁ, সেইটো ৰেপ কেছ হিচাপে আমি ধৰা যায়। সেইটো কাৰণে পুলিচৰ সহায় ল'ব লাগে বুলি আমি সিহঁতক পৰামৰ্শ দিয়াৰ পিছত সিহঁতে মষ্ট প্ৰবেবলি মানে পুলিচৰ সহায় লোৱাৰ ভিতৰত আমি যিমানটো জানো যে পুলিচে অলৰেডি এৰেষ্ট কৰা হ'ল একিউজাৰজনক। আৰু আমি এইটোৱে বিচাৰোঁ যে চাইল্ডলাইন হিচাপে আমি যিখিনি ছোৱালীজনী ৰেস্কিউ কৰা হ'ল, ৰেস্কিউ কৰাৰ পিছত এতিয়া অলৰেডি প্ৰচেছটো চলি আছে, যাতে পুলিচে তদন্ত কৰি মানে যাতে একিউজাৰজন শাস্তি পোৱাটো আমি বিচাৰোঁ, যাতে as per process। একিউজাৰজন, নামটো কি আছিলে? আমি যোনটো পাইছোঁ সেইটো এনে তাৰাসিং ৰংপি বুলি আমি গভৰ্ণমেণ্ট এমপ্লয়ী বুলি কৈছে। ৰিপৰ্ট কৰে। এইটো আমাৰ পুলিচৰ ছেক্ৰেটেৰিয়েটৰ জুডিচিয়েল ব্ৰাঞ্চ, আমি যিমানটো গম পাইছোঁ। আৰু এতিয়া পুলিচৰ আয়োজনে বেছি গম পাব, কাৰণ আমি খালি কমপ্লেইনাৰৰ পৰা ইনফৰমেশ্যন পোৱা। Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ahavar tin along ta havar hapat kachelengji aphan rat atum keduk kesung chetong nangbomlang. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Langerdang pen Khaplangkuchi Roman Marjong kacheleng PWD road aphrang pen non anta rat atum kesung kepho pen jokvangvelang. Sorkar ke nangchelarbomlo, sitame laso atovar nonpu anta kai atengsi dobomlang. Kopi apotlo ne lapu-an nangkelangsit lapen kelang kepangkre ke pusi Amri arat atum pen pherangke angno pachinilo. আমাৰ ৰাস্তাটো PWD road বুলি ক'লে নামটো PWD road. আমাৰ এই পথচাৰী এৰিয়াৰ এইটো বৰমাজং ৰোডটো এনেকা অৱস্থা হৈ আছে। চৰকাৰে দেখা পাইছে নে নাই? ইমান ৰাস্তা বেয়া, আমাৰ ৰাইজে ইমান কষ্ট খাই আছোঁ, ইমান বেমাৰ আজাৰ, বেমাৰ মেডিকেল লৈ যাবৰ কাৰণে ইমান কষ্ট খাই আছোঁ, ইমান ৰাইজে ওলাই পেলাই আমি ৰাস্তাটো এনেকা হৈ আছে, চৰকাৰে দেখা নাই। এই চৰকাৰে কি মিনিষ্টাৰবিলাক হেৰি চাইছে না নাই? এই ইলেকশ্যন সময়তে এই ভোট দিবা আহিব, খুজিবা আহিব, ৰাস্তা বনাম, কিবা বনাম, সেইবিলাক কয়। আৰু আমাৰ ৰাস্তাটো এনেকা হৈ থাকে, সদায় বছৰে বছৰে এনেকা ভোট লৈ থাকে, আমাৰ ৰাস্তাটো ক্লিয়াৰ নহয়। ৰাস্তাবিলাক এনে ধান চান লুকাই হয়, বছৰে বছৰে এনেকা হৈ থাকে। আমি কষ্ট খাই আছোঁ, কিমান ৰাইজে ইমান বেমাৰ আজাৰ হয়। আমি ৰাইজে তিনিটা চাৰিটা গাঁও লৈ গোট খাই পেলাই আমি ৰাস্তা বনাই থাকোঁ সদায়। ইমান চৰকাৰে দেখা নাই। আমাৰ অলপ সহায় কৰিলে ভাল আছিলে, ৰাইজে সহায় কৰিলে EM CMবিলাক অলপ ভাল আছিলে। আমাৰ ধান চান ৰুই থৈছোঁ সেইকাৰণে। কি দেখিছে, আমাৰ ৰাস্তাবিলাক ইমান বেয়া হৈ আছে, চৰকাৰে এইবিলাক চাইছে নে নাই? PWD ৰোডটো ইমান ৰাস্তাবিলাক ইমান বোকা হয়, কিবা হয়, ইমান আমাৰ তিনিটা চাৰিটা গাঁওবিলাক গোট খাই পেলাই ইমান ধান চান লগাইছোঁ, সেইকাৰণে চৰকাৰক সহায় কৰিবৰ কাৰণে আশা কৰিছোঁ আমি চৰকাৰবিলাকক। Labangso atovar pen penang an arat atum kesung kepho kachetong nang lake, keso ke-un-e ahut ason, se kachelang ahem an kachepon ahut ason, gari motor kacheleng unji kalisi, keng pen kedam aphan anta tovar mesen ave. Lasi rong thom rong phli arat chingrumsi, aning kipung aning kejangje chepaklangsi, tovar angbong sok ke asai deng nangkoklo puta pherangke atum aphan chethandun. Tovar le mesen pulote rong rup ta mesenpo. Tovar jongsi meme pulote majok sitame kedamji aphan aning kehang abang avelo. Ahokpet ke Karbi Anglong arlo rong rup lapen havar hapat tovar dampro tin ta mesen pen tovar kaselam ke akenangsotlo. Pining an ke la-an nangletanglo, anta labangso asorok non anta lapu bomlang. Lasi nelitum ningkang ningpung pen pini rong pho throk arat chetongsi laso adim nelitum sok-e ponlo. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan, kethe keding atum aphan nangrapji ma pu choningrilo. Nelitum Langerdang to ha Bormarjong pu Karbi Dih, Roman Marjong, lahai anlo nelitum. La non election nanglepo, anke la election aphrang labangso asorok nangselamle pulo tangke nelitum vote ta pipe lapen vang ta nangnelo, pini nelitum sok ta etanglo, lapen mo election aphan setame majok ta campaign vang nangnelo, bonlo. Pherangke Panchenglang Ratani pen nangkelo birta. Non malomso apor aphan birta amoi tonpek sena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong along arnivang chimit mepin pen COVID-19 akeso avur kelong abirta pherangke pen birta nangpale. Karbi Anglong along ta coronavirus akeso kangdangbom ajok Jakhong niphai 16 arni lethot ta bang throk COVID-19 akeso ke-unthu. Labang throk tame Diphu Medical College and Hospital along keklembom Doctor Longsuda ahem isi atum angse pusi birta longdun. Birta ketok apor ahut anke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong alongri hini pangrumpet pen COVID-19 akeso avur kelongdun bang 243 an letanglo. Pini Karbi Prime Time anke lapu-an si kangtonpiklo, tumi thakmi, kurvangthu.